Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскоме валтӥсез бордысен. Балезино ёросысь вань школаосын удмурт кылэз предмет чотын дышетозы. Воштӥськонъёс витё каргуртысь ньыль школаосты. Пичи Пургаысь нюлэсчиос тылпуэз алон уж борды басьтӥськизы. Матысь толэзьёсы ини соос понна кысык вакыт кутскоз. Арнянуналэ быдэс шаерын толэз келязы но кырӟанъёсын тулысэз ӧтизы. Шулдыръяськонэ 15 сюрс котыр улӥсьёс пыриськизы. Дэри ёросысь пиналъёсты Ижкар школаосын тодон-валан люканы лэзьыны быгатозы. Ужпум эскеремын Кун Кенешысь тодосъя, дышетонъя, лулчеберетъя но егитъёсын ужан политикая эриын. Татын ик верамын вал шоркар котырын улӥсьёслэн лыдзы йылэ. Солы луыса, Дэри ёросысь куд-ог дышетсконниос куинь сменаен ужано, нош нылпи садъёсысь группаос котькудӥз 35 покчиосты кутоно луо. Таӵе лыдпусъёсты сёто Дэри ёрос администрациын. Соин ӵош выль ӝутэм юртъёслэн лыдзы йылэ, нош мерлыко инфраструктура берегес кыле. Солы луыса ик Кун Кенешысь эри муниципал кылдытэтъёс куспын огкыл кутон сярысь вераськон ӝутэ. Солэсь ӵектоссэ кылдытон бордын парламентысь но муниципал кылдытэтъёслэн юристъёссы ужалозы. Проект кутэмын луиз ке, Дэри ёросысь пиналъёс Ижысь школаосын дышетскыны быгатозы. Балезино ёросысь вань школаосын удмурт кылэз предмет чотын дышетозы. Сыӵе воштӥськонъёс пыртыны чакламын каргуртын. Али анай кылэз уг дышето отысь ньыль школаосын, нош ик гуртъёсысь дышетсконниосын удмурт кылъя урокъёслэсь ноку ӧз палэнске. Светлана Добрякова вуылӥз Ушур школае но тодматскиз удмуртлыкъя тодон-валанъёсын узырмытон амалъёсын. Балезино ёросысь Ушур школаысь пиналъёс нош васько ошмес доры. Дышетӥсь Надежда Перевозчикова удмурт кылъя урокын соослы эскерон уж дасяз. Туннэ асьмеос, нылпиос, татчы лыктӥмы куное нош ик ошмесмы доры. Пиналъёс ас синмынзы учкыса, адӟыса быдэсто дышетӥсьсылэсь сётэм ужзэ. Та ошмесэз Надежда Ивановна ачиз усьтӥз, солэн азьвыл синмыз тыметэ кылем. Ачиз ик ним сётӥз «Ӟечбур». Табере татын шаертодонъя, удмурт кылъя, литературая урокъёс ӵемысь ортчыло. Тыныд шедиз? Пилем. Пилем. Пеймыт пилем. Так. А туннэ? Туннэ учкы, учкы, туннэ пилеммы кыӵе? Дышетон программае выль стандартъёс пыӵамен Ушур школаын куинетӥ арзэ пӧртэм проектъёс бордын ужало. Соос ваньзы удмуртлыкен герӟаськемын. Тани витетӥ классын милям пыртэмын краеведение кружок, со ӝыны ар мынӥз, и таяз пал аре мынэ ни драмкружок. Но со сяна пиналъёс пӧртэм проектной ужъёс лэсьто, пӧртэм мероприятиосы пырисько. Дарья Князева нырысетӥ проектсэ Быдӟым ожысь ветеранъёслы сӥзиз. Кылбуръёсты утчаз, эскериз. Ёрос ужрадэ пыриськиз, но вормыны ӧз пӧрмы. Озьы ке но, нырысетӥ вамышъёсыз мылкыдзэ ӝутӥзы гинэ. Мылкыды ӝутскиз, мукетсэ лэсьтыны потӥз. Тани та арын лэсьтӥ шудонъёс сярысь, ветлӥ мон соин, мадьки. Яратоно куклае сярысь мадьки, кукламе но нуллӥ, со мынам зӧк. 34 сантиметров. Пичи пинал кадь сое, ваньзы сое ӟыгыръязы. Мынам сыӵе цель ӧй ни басьтыны кыӵе ке, мед пинал ачиз бугырскоз потэ. Конечно, можно вал сётыны дасьсэ и кызьы ке но, может быть, но мынам сыӵе цель ӧй вал. Надежда Перевозчикова выллем ужзэс ӟеч тодӥсь, удмуртлык понна сюлмаськись дышетӥсьёс кулэ луозы Балезино каргуртысь вань ньыль школаосын. Отын выль дышетскон арысен удмурт кылъя предмет пыртэмын луоз. Сыӵе воштӥськонъёс чакламын анай-атайёс пӧлын юалляськон ортчытэм бере. Кызьы соос малпало, школаын дышетонзы мылкыдзы вань-а удмурт кылэз яли ӧвӧл-а. Сюлэсь трос мумы-бубыос шуизы, дышетыны, пе, ми дась. То есть туж шумпотон мылкыд, со социальный заказ ведь, со озьы сое валаны кулэ. Балезино посёлокысь ньыляз ик школаосын удмурт кылэз дышетыны кутскон понна ваньмыз вань: мылкыд, учебникъёс, дышетон пособиос. Нош дышетӥсьёс лыктозы, оско ёрос кивалтэтын. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чиганъёсын герӟаськем ужпумъя котырес ӝӧк сьӧрын вераськон ортчытыны чаклало удмурт парламентын. Таӵе куронэн вазиськиз Дэри ёросысь депутатъёслэн кенешсы. Ӵапак та ёросын туннэ чиганъёс тросэн уло. Соку ик вераны кулэ, интыысь калык таӵе бускельёслы туж ик шум уг поты. Чиганъёс уг дырто гуртын улон сямъёсты но куронъёсты чакланы, соослэн асьсэлэн дуннеез адӟонзы но валанзы. Но Россилэн кунмуртъёсыз луо бере, соосын одӥг кыл утчано луэ. Татын мукетыз ужпум потэ. Чиганъёслэн кыӵе ке азьветлӥсьсы но, калык огазеяськонзы но ӧвӧл. Соин ик кенешон нуыны соосын секыт. Кызьы потоно югдурысь, та ласянь вераськонэ пӧртэм министерствоысь ӧнерчиос пыриськыны кулэ, чаклало ужпумез ӝутӥсьёс. Соослы прививка пуктыло, со нылпиос милям, нылпиосынымы ӵош дышетско школаын, со туж кышкытлык вае, всякой, ну, котькыӵе черлан может лыктыны, соиз одӥгез. Мукетыз, тани калык образования министерстволы вазиськем потэ вал. Со чиган калыкез, чиган нылпиосты дышетыны, соослэн асьсэлэн культуразы бере, соослэсь культуразэс дышетса, кыӵе ке но программа. Руль сьӧры кудӟыса пуксем водительлы луыса адями быриз. Секыт учыр пусъемын Ува — Сюмси сюрес вылын. 38 аресъем водитель ваче сюрес вылэ потӥз но мукет автомашинаен шуккиськиз. Автомашинаен пукись кышномурт ДТП интыын ик улонысь кошкиз. Эшшо куинь мурт эмъяськонниын. Руль сьӧры юыса пуксем воргорон ӝегатэмын. Вераны кулэ, солэн кузпалыз больницаын, соос ӵошен курытсэ юыса автомашинае пуксиллям. Та кузпалъёслэсь, пиналъёссылэсь азьпала улонзэс радъяны тыршо опекаысь ӧнерчиос. Шутэтскон нуналъёс секыт ортчизы Сарапулысь тылпу кысӥсьёс понна но. Кӧснуналэ потон уе ньыль квартираын корка ӝуаз. Нырысь-валысь йылпумъянъёсъя, тылпулэн мугез электроезэн герӟаськемын. Со юртлэн верандаысеныз кутскиз но 300 квадрат метрын кузёяськиз. Пожарлы секытсэ лыдэ басьтыса, тужгес но вылӥ витетӥ ранг дунъет сётэмын. Тылпуосты алонэн герӟаськем кысык дыр вуэ нюлэс возёсъёс понна но. Толэзь ортчыса ини шутэтскисьёс тэльёсы потозы, озьы бере шуэрес учыръёслы но дась луыны кулэ. Светлана Оконникова тодматскиз «Завьялово лес» огазеяськонлэн Пичи Пурга ёросысь ёзэтаз пуктэм ужен. Мийым татын тылпу потон одӥг учыр но пусъемын ӧй вал. Нюлэс возёсын оско, горд атас туэ но тэльёссылэн палэнтӥзы ортчоз. Сирена вузэ, тылпу кысон машина ужа. Владимир Баушев тямысэтӥ арзэ автомашиналэн руль сьӧраз тырше. Вӧйёссэ мар эскеремын, воштъямын, гаражмы кезьыт бере, кажно ум заводитӥське ай. Вуэз кынмо шуса. Вуэн заправить тэмын ӧвӧл. Так, ваньмыз в рабочем состоянии. Машина дась, эскероно на тэль котырысь муосты, гырись тракторез. Тылпу кысӥсьёс понна эшшо но кысык дыр вуэ. Толэзь ортчыса ини шутэтскисьёс тэльёсы потыны кутскозы. Соин укмыс адямилэсь бригада. Чапак сомында горд атасэн нюръяськисьёс Пичи Пургаысь нюлэс возёсын. Котькуд учырлы дась луыны кулэ. Кирза сапегъёс, дӥсь тӥрлык, ваньмыз интыяз. Тылпу кысӥсьлэн тани милям самый эффективный агрегатмы со, тани ранцевый опрыскиватель шуиське, РЛО моделез. Вот тани ву набирать тӥськом ми и кысӥськом тылпуэз. 2013-тӥ арын Пичи Пурга нюлэсъёсын кык тылпу потон учыр пусъемын. 14-тӥ арын одӥг, нош мийым одӥг но тылпу потон учыр ӧй вал. Спасательёс верало, со огъя ужлэн емышез. Листовкаос люкылӥськом пожароопасный сезон дыръя калыклы, чтоб пожаръёс медаз кысылэ, телефон номеръёс милям гожъямын, мед тодозы соос, кытчы звонить тыны, МЧС-е, милям тани вань диспетчерский пунктмы, колхозэн милям договормы вань, туэ арлы ини, тани, пожар луэ ке, техникаез куриськом, и векчизэс куриськом, калыкзы потэ, может, пожарной дружиназы. И ветлӥськом школаосты, урокъёс нуиськом пиналъёсын, быдэс районтӥ ветлыны турттӥськом ми. Туннэ нюлэс возёсысь ӧнерчиос вазисько тэль басьтэм адямиослы. Тылпу потон вакыт кутскытозь коръёссэс поттыса быдтоно. Берлогес уго спичка но ӝуатыны уз ни яра. Нюлэс басьтыса, отын порубочный остатокъёсты ӝуатса кельто. Вот соосты вот тоже ми шараятӥськом, учкиськом, и соослы штраф соослы сюре. Даже если соослэн пожар но ке ӧвӧл, нюлэс ӝуамын но ке ӧвӧл, соос уже луо нарушительёс. Соосын милям 15-тӥ арын 10 учыр шараятэмын, и соос вылэ 20 сюрс манет штраф наложить каремын. Эшшо одӥг вазиськон гурт возёсъёслы. Тылпулэсь кышкытлык дырез ялэмлэсь азьло буссыосы кылем куроез утялтыса вуттоно. Ӝегатскемъёс озьы ик штрафъёс тыроно луозы. Светлана Оконникова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Сьӧлтае нуись сюрес вылын аспӧртэм суредэз адӟыны луиз. Секыт техника, грейдеръёс, экскаваторъёс, лымы утялтӥсь тракторъёс пирамидаос бичазы, баскетбол шудӥзы но эктӥзы. Таӵе аспӧртэм ортчиз сюрес лэсьтӥсь-выльдӥсь техникалэн водительёс куспын ӵошатскон. Баскетбол тупен трактор руль сьӧрын шудон вожвылъяськонэ люкаськемъёс понна капчи шуо, татчы устоосыз вуизы. Быдэс элькунысь 12 командаос. Туэ ӵошатскон сюрес возёслэн юбилеезлы, 90 ар тырмонэзлы сӥземын. Соин ужасьёслэн быгатонлыкъёссэс эскерон ужъёс рос-прос малпамын. Дыр но вазь тулыс юнме быръемын ӧвӧл. Уго кӧня ке ортчыса ини тазьы шудыны уз пӧрмы, ужано луоз. Отын ик кутозы вожвылъяськонъёсын басьтэм быгатонлыкъёсты. Нош арнянуналэ быдэс шаерын толэз келязы. Тулысэз пумитан шулдыръяськонэ 15 сюрс котыр улосчиосмы пыриськизы. Элькун праздник ортчиз Вотка ёросысь Перевозное черкогуртын но. На Масленицу угощение номер один. Пышный, румяный, вкуснющий блин. Угощаемся блинами, заедаем пирогами. Ческыт мылемен пумитазы вашкала черкогуртын кунооссэс. Быгатӥсьёсыз сцена вылын кырӟазы-эктӥзы, лыктэмъёслы мылкыд кузьмазы, мукетъёсыз мылем пыжыны быгатэмзэс возьматӥзы. Ческыт сиёнэн соку ик вуз каризы, люкам коньдон сӧсыръёслэн счётазы кошкиз. Толэз черкогуртэ вуэм куноос бер ӝытозь келязы. Мыньпотӥсьтэмъёс, мӧзмытэм нырын ветлӥсьёс шулдыръяськонын ӧй вал. Ваньмыз, наверное, витё, ку быроз тол, со секыт, шуом, толэзь, ку кезьыт луэ, а тулыс со, конечно, ваньмыз тулысэз витё, потому что гуртын ужасьёс витё, что кизён дыр вуоз, карын улӥсьёс тоже витё, что можно луоз потыны огородъёсазы, ужаны маке, возьматыны, и соин туннэ татчы люкаськемын трос калык, келяськомы толэз и витиськомы тулысэз. Нош Лудорвайын кунооссэс гур шорын пыжем табанен куноятӥзы, котьку сямен вашкала сям-йылолъёсын тодматӥзы. Куролэсь мунё интыяз. Озьыен, шулдыръяськонлы но кутскон сётэмын. Лудорвай музей-заповеднике толэз келяны быдэс шаерысьтымы куноос люкаськизы. «Игра» нылъёс ансамбль празднике арлы быдэ вуэ. Милем татчы туж яра, ми лыктӥськом ни куинетӥзэ. Весь лыктӥськомы, калыкъёс милемды тодмало ни. Ми асьмеос но туж асьмеды возьматыны быгатӥськом ини. Раз вӧй ке, вӧез возьматомы, кырӟанъёс кырӟаломы, калыкез шулдыртом, шудонъёс шудом, но кӧня ке пӧяляськом. Тол келянлы сӥзем шулдыръяськон Лудорвай заповедникын ӟеч сям-йылол ни. Татын со 10 арлэсь тросгес ортчытӥське. Арлы быдэ шулдыръяськон паськытгес но паськытгес луэ. Кылем арын куное вуизы 5 сюрс пала адямиос. Туэ нош 7 сюрс пала ини. Кырӟамы вуколэн пропеллерез мед вергалоз шуыса, тат мешокен жугиськи, отын бызьылӥ, куинь бызьылон шудонын шудӥ, но эшшо одӥг брус вылын жугиськон шудонын шудӥ. Шулдыр, самое главное, шулдыр. Калыкмы тазьы весяк люкаськыны кулэ, ӵемгес люкаськыны кулэ. Асьмеос ведь ӵем ум люкаськиське тазьы. Гуртын люкаськыны кулэ, пиналъёсын, шуом, татчы лыктыны кулэ. Праздникез ӟеч сям-йылолъёс вылэ пыкиськыса радъяны тыршиськом, валэкто музейын ужасьёс. Воргоронъёс понна туэ программаын выль ӵошатскон будэтэмын: варманайёслэн вожвылъяськонзы. Вашкала осконъёсъя, толэз одно ик мылокыдо келяно. Соку гинэ тулысын куазь бакча емышъёсты мерттыны уз люкеты. Удмурт нылъёс нош тол келян дыръя гурезь вылысь кубо вылын нискылало вылэм. Оскылӥллям, кинлэн кубоез кыдёкегес кошкоз, солэн ик гужем етӥнэз тужгес но удалтоз. Шудонъёс но сямъёс трос. Валтӥсез нош — шунды кадь котрес табань но мильым. Вылаз узырлык но азинлык вайись ӵуж вӧй. Кема дыр ӵоже сылыса, тани мынам но киям ческыт пӧсь табань ини. Туэ радъясьёс 90 литрлэсь трос колӟо дасязы вал табань пыжон понна. Ческыт табань курегпузэн, вӧйын но коньыт вареньяен. Котькудӥз кылэз ньылымон но тулыслэсь вуэмзэ возьматэ. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ православной христианъёс понна кӧс утён нуналъёс кутскизы. Ар куспын визян дыръёс пӧлысь таизлэн тужгес но чурыт куронъёсыз. Ижкар но Удмурт епархиын верало, кӧс утьыны кулэ котькудӥз, кин ассэ православной адямиен лыдъя. Но визяндыр куд-ог сиён-юонъёсты палэнтонэн гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Та вакыт тросгес малпаськыны, вӧсяськыны кулэ, валэкто епархиын. Быдӟалазыя туннэ кутскем кӧс утён нуналъёс тужгес но кема кыстӥськозы. Оскись адямиос сизьым арня ӵоже визялозы. Кӧс нуналъёс йылпумъяськозы Быдӟым нуналэ, 1-тӥ куартолэзе. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн 1-тӥ ужан нуналэз. Ӵуказе нырысь пумиськом ӵукна 7 час но 30 минутэ, бӧрысь ӝытазе 20 час но 30 минутэ. Пумиськытозь.